Ripengrang, da·o anga ia Dainadubini ia Baptist Church compound ong·a. Dakeming anga angni ripeng baksa re·baa, angni childhood friend, dakeming knalo bini bia donga aro da·o iano naprotani donga. Biko da·o counseling ra·enga ia gilja nok ning·ao. Bia saksa ong·ani gimin okamata. Dakeming bin baksa dal·e iano sokbaa. Kan·dikgipa vlog ia Dainadubiniko na·simangna mesokatenga. Na skangde photo ge·sarang mo bia ka·na skang. Knalde dingtang ong·nokba mo. Knalnide jora ripeng ong·aignok bisongba. Gilja. Gitting dingtang dingtang bang·akon bomo. Iade Nogolpara. Photo ka·enga ia brother baksa. Gonganiko. Hello, ripengrang la. Beta bilsi 3 ong·a hama nikija. Iwa bilsi 3, bilsi 2-rang ong·akon. Oh, bilsi 2-rang. Ia YouTuber Association meeting-osa grongachim. Da·alo ia Dainadubio changsatai grongtaiaha iano. Da·ode iano disa re·baa ia me·chikni nokona kam ka·soengachim. Manede knalon bia donga. Aro saksa an·chingni ga·sugipa comedian-ba an·ching baksa donga. Da·o mesokatgen. Dakeming ripengrang an·ching baksa ia Neng·minja TV na·simang niksoengen. Da Garo Boy ingipaba donga. Comedy mo. Comedian na·simang bisongni ga·sugipa video-rangkode niksoengen salanti. Aro gital taria donga dongja aro basako re·bana sienga. Gital, ia antirang pataigen. Ia anti gital re·bana am·engamo. Short comedy, short film. Dakeming nang·ni bimingkode bang·arangan ma·sija, Neng·minja inesa ma·sia. Bimingko agana srangbora. Angni bimingkode Ronaldo N Sangma. Ronaldo N Sangma mo? Bini biming chong·motde Ronaldo N Sangma. Aro da·o na·simang agitalo nikenga ang baksa. Film-rangkode na·simang niksoengen. Aro da·ode chinga ia, anga ia Dainadubi ong·a. Re·bachim ripeng baksa. Aro da·ode ia kam ka·gipaona sokbaha, nikming bikoba joljol iano grongaha. Indake Agartalao-de bilongen sontol ong·e nika bikode, indioba indake film-rangosa bilongen comedy dakamo.